Bye, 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 bye. Tes 1 2. Gangor lu. Tentang si botak naruh kurban di dalam peti. Terus saya datang, segala hormat mohon diterima abang dengan senang hati. Baik dah bang, kalau begitu datang kan abang segala hormat saya terima bang dengan sati. Cuman saya mau tanya bang. Tanya apa bang? Burung dara bang, burung kenari kue matang dalam kukusan. Yeah. Rombongan saudaranya datang kemari, gua mau tanya apa ada urusan? Bang. Ya. Yang pasti kedatangan saya kemarin mau mengantarkan Ibu Yeni bang. Mengantarkan Ibu Yeni? Iya bang. Dalam rangka apa bang? Begini bang. Ya. Saya diundang bang sama panitia bang. Benar. Dalam rangka acara silaturahmi Betawi bang. Wah bener bang. Yang terpakai katanya di Kampung Baru apa belum tepatnya bang? Bener bang. Itu ada salah-salahnya bener bang. Emang hari ini lagi pelaksanaan bang. Berarti tepatnya bang. Bener bang. Bang, Ya. buat tamat si buat jambu bang nangke landai buahnya yang busuk. Cakep bang. Berhubung alamat yang dicari udah ketemu, bagaimana kalau Bu Yeni dan rombongan langsung aja masuk? Bang, ntar dulu bang, kagak bisa begitu bang. Masih ada syarat-syaratnya bang. Apa yang lagi? Abang mau tahu syarat-syaratnya bang? Yeah. Bang, kepiting menjepit kerang bang, ular bulunya di atas batu. Pasang kuping abang terang-terang nih, luwin dulu, punya palang pintu. Waduh, Bu, kita kudu melawan tak. Lawannya, boleh boleh. Bang, kan ada timbalan ya bang. Apaan bang? Bang burung dara dari Ciawi. Terus? Ini hari panitia kudu ngari palang pintu. Iya, betul. Gak usah khawatir, Bu Yeni datang kemari bawa jawara Betawi. Waduh, udah nyiapin. Yeah. Coba bang, ayo mau lihat mana yang abang Abang mau tunjukin. lihat jawara aye? Bener bang. Mau atuh apa mau 1000? Berapa banyak abang keluarin? Sepotong aja abang kagak sanggup lawan jawara aye. Apalagi? Abang pengen tahu satunya. Pengen tahu? Baik dah bang. Ini bang. Iya. Gua kata tenda ping-ping. Mana bang jawara lu? Biasa aja dong. Nih. Bang Wisnu. Iya, bang. Pokoknya kita halang-halangin jangan sampai masuk. Oke? Oke. Lawan. Lu bang jawaranya. Ayo gua mau Eh bang jalan-jalan ke pinggir rawa, ayo makan soto. Cakep. Jobrokan lu jobrokan jawara, tapi muka lu kayak Sumanto. Iya, kalau gitu Bang, kalau lawan. bakal jalan-jalan ke pinggir rawa ada kemakan soto, sakit mah mirip ke Roma. Lu bilang mau kayak Sumanto, dong kalau kata perahu mirip kayak di Roma. Oh, Bang. Ridho Roma, Bang. Bang, sekarang gini aja bang, ikan sepat, ikan gabus lebih cepat, lebih bagus. Kasih unjuk, Bang. Tadi itu boleh bang, kita sebutin bang. Lagi ketua no, sambut no. DPD dulu ketua no. Ketua nyampe, DPD. Jadi kalau Wah, harus lawan, Bang. Oh tenang aja bang. Pokoknya kalau ada kalah, kalau kalah kasih satu. Pokoknya kasih satu, Bang Wisnu. Iya. Oh, Bang. Iya. Gua kata apa, Bang? Lu ngapain apa bang? Habis satu. Masih satu lagi lu. Satu, ajar lagi, Bang Wisnu. Jangan kasih satu. Ya. Nah. Wah, oh. Iya. Ini mau berapa tahun? Bang Edo. Ya, ya, ya. Apa? Ibu ini datang kemari nggak sembarangan ibu ya. Kita Ya. jawara Betawi. Tar dulu. Boleh masuk bang? Bang, tar dulu. Lah ini mah masih adanya, belum abang ya bang? Ada lagi bang. Lah Lihat nih, ada lagi nih. Sini Bang Sarul. Kayak bintang sinetron. Kasih unjuk. Kasih unjuk. Bagaimana ada untuk, Bang? Matanya aja ketutupan jendela hitam, Bang. Iya. Nah, kalau gini kan cakep ganteng kayak gogo. Iya. Ini jangan, Bang. Lah ini, Bang. Eh, Bang, timbangannya, Bang. Bang. Wah, iya juga ini. Ini Bu ini, Bang, nggak ada cuma-cuma, Bang. Nggak ada cuma-cuma. Itu Bang kemarin 3 bulan yang lalu. Nah, ngapain? Suruh beli nasi goreng, Bang. Sanggup gak? Nih, lo kalau sanggup lo kalau menang. Nih hari ini di kampung baru lu gua ajak seneng-seneng. Mau kan gua ajak seneng-seneng? No, naik perahu-perahuan gua suapin bubur. Ya, gua lawan. Eh, Bang, jadi lo juaranya, Bang. Iya, Bang. Eh, bujek deh. Bang, kalau kata pepatah, Bang. Iya. Kalau ada sumur di ladang, Bang, boleh kita menumpang mandi, Bang. Iya. Eh, Bang, jangan harap umur Abang panjang, Bang. Kali ini Abang bakal mati, Bang. Tuh, kan? Tenang aja, Bang, ada udah sumur gua jopin. Eh, Bang. Ya. Eh, Bang. Eh, Bang, apa lu kata, apa lu bilang, Bang? Terus Gua pakai peci, bukan warnanya belang. kenapa? Lu ngomong mendingan lu pulang daripada pala lu gua bikin hilang. Eh, Oh, iya, ada, ada. Bacot tuh kicot. Jangan banyak bacot. Ayo, udah, ayo, udah. Kayak aku namanya Bukil. Eh, cak, cak, cak. Awak pala lah. Cak, Ya. cak. Eh, cak, cak. Eh, cak. Berarti Bu ini bisa masuk, Bang. Nah, itu kan, nah itu. Beda ya? Masuk itu. Saya, Bang. Tolong, Bang. Jangan bikin malu. Bentar palanya nih. Oh. Mau gak? Sanggup. Ya, itu kerjaan. Baru golok. Belum? Aman, habisin. Eh, cak, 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 cak. Eh, cak, cak. Eh, cak, cak. Cak, eh. Ngomong deh, pokoknya. Eh, cak, cak. Iya. Cak, cak. Nah, eh, Bang Edo. Eh, ya. Bang, makan ketoprak di pasar Mister habis makan Bang Mentan Jino. Bener, Bang. Satu ketoprak jawara abang keteter, jangan-jangan jawara Bang biji pada kendor. Nah, Lu jadi order ya, kalau kalian gue kemarin. gimana nih, Bang? Baik deh, Bang, suka begitu, Bang. Sebelumnya, Bang, saya minta maaf, Bang. Ini bilang, Bang, namanya tradisi ada di balik malam itu, Bang. Iya. Jadi bunyinya begini, Bang. Bagaimana? Anak goyang cari makan, Bang, pergi melatihnya di waktu pagi, Bang. Iya. Adat budaya kudu kita lestarikan, Bang. Kalau bukan kita, siapa lagi? Wah, cocok tuh, Bang. Berarti Boleh, Bang. Bang pernah sambungkan di rumah Haji dulu. Satu pun, Bang, nggak ada yang betul. Ayah meromong Bang ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut. Dor, man. Tahan dulu, Dik. Tahan dulu. Masuk, masuk, masuk. Ketua DPD, ketua DPD. Tapi kalau cewek sih cuma nomor satu. Di depan bareng sama bapaknya. Warga kampung kita. Ngobray. Ngobray. Jawara-jawara Forkabi semua. Etek. Cek hello. Pan. Cek hello. Cek two. Yes.